Grupu organizasaun Kore Transparénsia hamutuk ho Ministériu haat hala'o diálogu ema ho defisiénsia sira iha Timor-Leste. Atividade espasu diálogu inkluzivu ne'e realiza iha salaun Asosiasaun HAK Farol Dili, sesta-feira, loron 4 fulan Outubru, tinan 2024. Koordenadór Grupu Organizasaun Kore Transparénsia, Sabino Fitun, hateten, iha atividade espasu diálogu inkluzivu entre sosiedade sivíl ho Ministériu haat, hanesan Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, MSSI, Ministériu Edukasaun, Ministériu Transporte no Komunikasaun, Sekretáriu Estadu Igualdade ne'e, kona-ba programa no Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ne'ebé inkluzivu ba ema ho defisiénsia sira. Ita hala'o tiha ona iha tinan rua, ne'e objetivu atu oinsá Komisaun Ema ho Defisiénsia ho ministériu sira turun bele haree planu asaun ministériu nian, ho orsamentu ministériu nian. Para depois aliña ho planu asaun nasionál ema defisiénsia nian. Ida-ne'e importante tanba ita haree katak kada tinan ministériu sira bá ne'ebé iha tuur iha planu asaun nasionál defisiénsia ne'e, sira rasik ladún tau importánsia iha Orsamentu Jerál Estadu. Ka sira planu programa Estadu, sira ladún tau espesífiku, ladún tau prioridade. Tanba ne'e, CGT, Core Group Transparénsia ho membru sira, inklui mós ho parseiru ADTL, RTO, ho promotór. Ita halo atividade ida-ne'e oinsá bele ko'alia tuur hamutuk ho ministériu sira para oinsá bele hatene ministériu nia planu, nia programa, nia orsamentu ba tinan 2025 ne'e. Mais ou menus sira tau prioridade ka lae. Tau, entaun bele rona mós ideia, opiniaun, proposta ruma ka husi kolega sira defisiénsia para oinsá ministériu ne'e rasik bele lori fali ba sira-nia ministériu para hodi nune'e konsidera kolega defisiénsia sira-nia asuntu defisiénsia ne'e. Liga ba, tanba kolega sira hatene, ita iha 2002 ita ratifika tiha ona konvensaun internasionál ba ema defisiénsia. Entaun, inklui mós planu asaun nasionál ema defisiénsia nian. Agora ministériu sira tenke aliña sira-nia programa, orsamentu ne'e tuir planu ne'ebé iha. Se lae ita ko'alia de'it, dala ruma ita labele halo buat ida, entaun maluk ho defisiénsia sira nafatin hela iha kotuk. Maske ita-nia statement, ita-nia versão katak labele husik ema ida iha kotuk. Maibé dala ruma iha asaun konkreta ne'e, ita nafatin ladún fó importánsia ba maluk defisiénsia sira, ida-ne'e objetivu ita. Atividade diálogu ne'e foin realiza ka kada tinan sempre realiza? Realiza tiha iha tinan rua ba kotuk, iha 2021, 22, 23, inklui agora ita halo ho ministériu haat, Ministériu Edukasaun, MTK, SEI ho Sekretáriu Estadu Igualdade. Maibé depois ita sei buka tan ministériu sira seluk, iha sesaun sira tuir. Diálogu iha tinan hirak ba kotuk, mais ou menus nia progresu ne'e oinsá? Tuir ita-boot sira-nia observasaun. Diálogu tinan hirak ba kotuk ninia be progresu susesu, kolega sira hatene kan. Ohin daudaun iha panorama orsamentu. Sira konsidera, bolu ona maluk sira, ADTL, Asosiasaun Defisiente Timor-Leste, tama iha ne'ebá para hodi diskute hanesan ohin ministériu ne'e ko'alia. Jadi prosesu ida ke hahú ona konsidera. Iha mós husi Ministériu Edukasaun sira tau ona prioridade ho MTK rasik. Rezultadu diálogu ne'e di'ak tebes tanba MTK sempre iha tinan ida sira aloka orsamentu ida ne'ebé di'ak. Mós edukasaun tinan ida-ne'e sira komesa konsidera. To'o iha ministériu rua tolu ne'ebé ita haree seidauk iha sensibilitate, osan ki'ik ba la tau liu, maka hanesan MOP ho Justisa ho Saúde ne'e rasik. Entaun, tempu tuirmai ita sei konvida ministériu tolu atu bá halo diálogu para oinsá sira bele iha sensibilidade ba asuntu ema ho defisiénsia. Sin, Core Transparénsia ninia monitorizasaun ba iha orsamentu 2024. Tuir ita-boot sira transparénsia ka lae? Iha parte, iha orsamentu transparénsia ba iha 2024 ne'e, ita haree prosesu ne'e iha. Transparente artinya diskusaun iha Parlamentu loos ka lae. Debate iha Parlamentu ne'e kan belum ita tuir. Só ke iha ninia ba planu ida-ne'e kan la inklui ho ema sira, la inklui ema vulneravel sira. Tuir loos, orsamentu sira ka programa sira-ne'e presiza inklui mós ema vulneravel sira para atu partisipa. Maibé ninia prosesu ne'e iha transparente. Maske iha prosesu normál, ministériu sira mak halo planu, depois ba Konsellu Ministru lori mai iha prosesu debate orsamentu iha Parlamentu, mas ladún iha konsiderasaun atu iha sosiedade sivíl ka maluk defisiénsia sira atu bele iha tempu para depois tuir debates ne'e ho seriedade, ho dala ruma tama ba ita la iha tiha input ruma husi parte sosiedade sivíl. Mas ninia prosesu ne'e transparente. Agora, ita haree ba ezekusaun, tanba dala barak sira tau sira-nia ezekusaun ne'e iha be portál transparénsia. Só ke iha buat balu ke dala ruma ita la hatene. Planu ida-ne'e dala ruma derrepente de'it mosu buat sira-ne'e hotu, ha'u hanoin Timor-Leste presiza governu ida-ne'e, presiza hadi'a ninia be, tanba ita Timor-Leste adere ona ba EITI, Extractive Transparency Initiative ne'e, be indústria. Tanba ne'e ita presiza ba hadi'a ita-nia prosesu sira liga ba Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé transparente, akontavel ba ita-nia povu, públiku. Se iha irregularidade ita-boot sira deteta iha OJE 2024 ne'e ka lae? Lae, ita espesifikamente planu programa sira ne'ebé sira la'o tuir sira-nia planu. Só ke iha implementasaun mak ita seidauk haree kle'an nian. Katak prosesu ne'e iha tenderizasaun ka lae, ne'e liga ba projetu sira ka lae. Ita seidauk iha organizasaun sira ne'ebé mak espesífika atu haree tuir. Maibé normalmente ita haree katak ministériu sira ezekuta sira-nia planu tuir sira-nia planu orsamentu ne'ebé iha. Só dala ruma iha uitoan saida iha sira-nia ministériu, tanba dala ruma orsamentu sira ne'ebé sira aloka, bainhira besik ona sira la ezekuta hotu ka lae, mas iha tempu ne'ebé hanesan be besik ona, atu be ninia be tempu atu hotu, dala ruma sira alihkan hodi buat ne'e ba seluk. Ida-ne'e mak perigu tebes, i ita hotu tenke akompaña. I inklui mós kolega sira média, ita presiza haree asuntu. Sin, ita-boot sira-nia haree ba iha OJE 2025 nian ne'e, investe ba ema ho defisiénsia ne'e oinsá? Ida-ne'e mak ita haree, agora planu, ita seidauk haree detalle, tanba sira-ninia be planu orsamentu agora ne'e, ida be tama be saida ne'e, kolega sira hatene katak Portantu, atividade diálogu hanesan ne'e kada tinan realiza no sei kontinua mós iha munisípiu sira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.